No, we ha gemiddeld sjoen, hè, wat we hjir hawwe is ûngefear 12 miljard liter oan wetter per jier. Foar Noardeast en Ljouwert? Foar Noardeast en Ljouwert. Dus, en dat is in kwart fan it totaal. Dus dan witst hoefolle as we yn Fryslân sels hawwe. It steatige gebou lâns de Rijksstraatweg yn Noardburgum is net mear út it lânskip wei te tinken. De drinkwetterproduksjelokaasje Noardburgum stiet al 100 jier op dit plak en is de ien nei grutste lokaasje fan wetterbedriuw Vitens. Noardburgum is de bakermat foar it huidige Wetterleiding Fryslân ast it sa beskoust. En no tsjintwurdich Vitens, mar sa binne we wol ûntstien. Dus ja, it is hjir eigentlik in bytsje de bakermat fan it grûnwetter. It foarste gebou wêr't we hjir no tsjinoan sitte te sjen, wat it byldbepalende gebou ek is, dat is it distribúsjegebou. Dus der stean pompen yn dy't it skjinne wetter nei de klanten bringe. Dat drinkwetter moat foardat it by jo út de kraan komt wol skjinmakke wurde. En ek dat bart yn Noardburgum. It is nammentlik foar it grutste part grûnwetter fan tsientûzenen jierren âld, wat wûn wurdt út ferskate wetterwinputten yn it gebiet. It wetter falt fanôf in trepke nei beneden ta en dan komt de soerstof yn, de lucht komt yn it wetter. En wat der dan gebeurt, dat reageart úteinlik mei de stoffen dy't yn it wetter sitte, yn it grûnwetter. Under oaren izer. No, dat, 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 ja, izer rusket dan in bytsje. En dat, dat komt dan op in sânfilter telâne. No, dat is 2 meter djip. En dat, bliuwt, dat, dat izer bliuwt dan moai op it filter lizzen. En sa giet it dus dei en nacht troch. Oer in pear jier stiet der, as it goed is, in gloednije produksjelokaasje. Nei 100 jier histoarje is ek de takomst fan Noardburgum wis. No ja, seker. Dit is foar ús in hiele belangrike lokaasje. Hè, omdat ja, we hawwe in pear hiele moaie grûnwettergebieten hjir, wat, wat, wat in hiel goede kwaliteit is. Dus Noardburgum sil altyd bliuwe. En we binne ek wol oan it sjen yn, yn, yn de omjouwing om, om eventueel Noardburgum yn de toekomst, hoecht no noch net, mar miskien moatte we ek noch ris in kear útwreidzje. Mar dêr binne we altyd nei op syk.